Lawv ib tug leeg na, hnub no mam tshaj plaws na. Kuv tas tsis nco qab thaij thaum tiv aub, nej saib tus no tiv aub na, tus leeg no loj tiag tiag na. Tsib rau lus tus no. Tus aub tus no tus raws laib. Ces no, tus no tus raws laib na, tus no ces keej leeg tiag tiag, tam sim no qhov twg es kauv zoo tiag na. Tus aub no tom leeg laus no ces tus no nplawm txaus tiv ntev dua heev lawm. Aub ces tsis kam tom txog li na, kuv pais txog ces kuv cia li pais nrhov ko tw ces muab rub ces muab nplawm ces sib kauv ces mam laib no loj tiag tiag. Tsoom phooj tsoom ywg, tus leeg ntawm no ces yog aub mus ntsib xwb es tsis laib li na, tiam sis yog nrog yus es thiaj laib xwb na. Tiv aub ces tus aub no tom keej no tab sis kawg twb tsis kam tom li na. Tej hav zoov loj loj li no ces leej ces tseem muaj kawg na. Hnub no nyuam qhuav nce hav zoov xwb twb laib na. Muab tsoom phooj tsoom ywg na, yog hais tias leej twg ho nyiam raws leej thiab no ces kuj hu tuaj kuv mam coj peb pais raws na. Teb chaws peb teb chaws Vaj Him no no ces leej ces coob tshaj plaws na, tus no ces loj tiag tiag na. No tsib rau lus nkaus no tus no. Ub, loj tiag tiag, ntev tiag tiag thiab no. Kuv ua hov tsawg dos. Ub, nram ntsis ko tw kawg nkaus ntawm no na. Ua paus tw ces loj thiab, yus ib luaj nkaus yus plab hlaub na. Kuv ua tsawg dos. Ib dos, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya. Ub, xya dos na tus leej no qhov loj xwb. Phooj ywg na, mus ntsib tej leej loj loj no nyob tom tej hav zoov tuaj mus raws. Muab khi tag na, puas tas tiv aub ces tau luag txav ze li, aub ces tsis kam tau luag li na. Tiam sis kuv tuaj mus txog ces kuv kuj tsis tso tseg thiab na. Ub, no ib dos, lub plab kiag ib dos nkaus no. Xyov loj tag npaum no nce zem ntoo li, xyov cas ho tsis khiav ces cia tiv aub xwb na. Cia tiv aub ces kuv cia li pais ntes yooj yooj yim xwb, nthos nkaus ko tw ces muab fis ces nplawm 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 kuv ces mam li aub ho los tom tej taw no thiab. Aub tom tej no, aub los tom thiab ces kuv ntuag qhov no, tib qho ob qho no aub nthos ncej qab no ces kuv mam pem nthos taub hau ces mam li nws mam li tsum zuj zus tsum zuj zus nws mam li tso tes ces nws ces mam tso tes tso taw yus thiaj mam pav laib no. Txoj li ntawd mas ub ntes tsis laib, tsis yog peb cov ntes leej keej keej no ntes leej laus no ces tsis laib na. Thaum tiv aub ces ub txaus ntshai tiag tiag tsoom phooj ywg na. Leej tiv aub tsis rog dig kiag, puas tas thaij tsis laib xwb, yog kuv yog ob leeg kom thaij laib ces ntshe yuav lom zem thiab ho yuav zoo saib heev na. Tus aub no yeej tsis kam tom li na, thaum tus leej twb tiv ntev los ces tus leej yeej nplawm aub txaus ces aub yeej tsis kam pais ze li thiab ces txhob yog yus pais pab laib ces ntshe aub kawg tso tseg li thiab na. Yog yus kiag yus twb yuav luag tso tseg. Leej ces tus loj li no na, leej na. Tsuas muaj cov leej loj no nkaus xwb na. Ub, peb teb chaws Vaj Him no, Thoos Vaj Him ntawm no ces hav zoov yeej tseem loj npaum li no, vaj khaum nrov qev no xwb na. Saum tej saum no yeej tseem muaj txiv na, vaj khaum. Tej vaj khaum no ces loj tiag tiag, hav zoov ces loj tiag tiag na. Kuv tus aub no ces keej tiag tiag na, tus aub raws leej na tus no ces. Cov aub no ces yog koj muab ntes laib no ces yeej tsis quav ntsej li na, tiam sis yog tus tshiab ces nws mam li rov qab ua mus nrhiav dua na. Tus aub no yeej keej tiag tiag na, raws leej xwb ces koj nkag hav zoov xwb yog muaj leej tawm tshiab twg ces yeej laib xwb na. Hnub no muaj hmoo kawg nkaus nyob nyuam qhuav nkag.